warahmatullahi wabarakatuh. Untuk iko, ambo perkenalkan diri ambo. Namo ambo Nurhayani, ambo barasa dari Nagari Pauah Bukamba. Dalam iko, ambo batindak sabagai urang salapan. Di siko, ambo akan manjalehkan baa caronyo kito maiyah mampulai di malam bainai. Ambo di siko dikawankan, didampingi oleh Palu Mudo. Palu Mudo yang akan mamparagakan apo lo tugas-tugas inyo di malam bainai itu. Untuk itu, Palu Mudo kami persilahkan untuk manjelaskan bagaimana cara-cara kito bakarajo beko di malam bainai itu, Palu. Terima kasih. Ambo selaku namo Kaidul Guci, selaku Kapalo Mudo, bertugas untuk maiyah marapulai. Untuk maiyah marapulai dengan alat-alatnyo. Untuk labiah jalehnyo, marilah kito liek video rangkaian maiyah marapulai. Tarimo kasih. Mandi Balacuik adalah salah satu tradisi budaya Kabupaten Padang Pariaman, khususnya di Nagari Pauh Kamba Padang Bintungan, Kacamatan Nan Sabaris. Di malam baiyeh tu, kami sabagai urang salapan, ambo sabagai urang salapan, malimauan ampulai partamo sakali dulu. Yang malimau ampulai tu artinyo mandi. Mandi ampulai ko, duduaknyo di ateh dulang, baalehkan daun pisang manih. Partamo sakali, marapulai kami duduakkan di ateh dulang, baalehkan daun pisang manih tu. Setelah marapulai duduak, aguang dipacik, dibunyikan, tu payuang dipacik, itu adat. Aguang makonyo dibunyikan, manghimbaukan kapado masyarakat di kampuang tu bahwasanyo si Polan ko nyo telah jadi marapulai, malam ko inyo bainai. Itulah disuarakan aguang. Setelah marapulai duduak, aguang dibunyikan, marapulai dilimaukan dulu dengan limau yang ada di dalam cawan, dalam cambuang. Setelah itu, diasok jo kumayan, dimandikanlah dek urang salapan. Setelah itu, setelah mandi, ampulai disuruah tagak, baru dilacuik. Fungsi dilacuik ko, ibaratnyo, supayo yang mudo-mudo kini tahu apo bana yang akan ditampuahnyo setelah berumah tangga ko. Supayo itu magiah peringatan kepada anak-anak ko, getir pahitnyo rumah tangga mungkin inyo akan marasokan. Itulah dilacuik marapulai ko dengan adat. Palacuik itu terdiri dari daun karambia, daun karambia yang putiah, ado karih-karih, ado pedang-pedang, ado palacuik kudo, ado kambia satandan. Dikabek kambia satandan tu duo macam, duo anu, istilahnyo duo versi nyo dikabek. Malacuik ampulai tu nyo tagak, dilacuik dengan bersilang. Setelah dari bawah ke atas, tibo sampai di ateh disilang ka duo kambia tu, ado tulang lo, tigo kali lacuik. Itu adalah tugas urang salapan. Setelah dimandikan marapulai, langsung ambo baok ka ateh rumah, yang namonyo adaik di nagari kami ko namonyo bajiluang. Bajiluang tu adaiknyo adolah lapiak balambak, jajakan, bahaguang baliak, bapayuang, payuang dilampok dek kain putiah, dikabek jo kain kuniang. Itu adaik di nagari kami. Di ateh dulang tinggi itu talatak tujuah macam galeh. Yang isi galeh tu terdiri dari santan, gulo, asam, siriah, pisang, batiah barandang, samo bareh barandang. Talatak dalam galeh diatakan di ateh dulang tinggi, dilampok jo tuduang diagiah dulamak. Jadi, ampulai setelah itu ditiduan di ateh kasua, dilampok jo kain panjang. Dijiluang, diambil siriah, siriah nan lah bakabek dalam galeh tu, ado siriah bakabek dalam galeh tu, diambiak, dilatakan ka galeh nan tujuah tadi, nan anam lai tadi. Dilatakan ka lah bermacam ragam rasonyo tu. Itulah yang akan disuokan ka marapulai. supayo marapulai tu tahu lo pahit manis kehidupan yang akan ditampuahnya setelah inyo barumah tanggo. Itu hanyalah sebagai kiasan bagi marapulai supayo inyo siap untuk menghadapi yang akan datang. Setelah urang salapan manjiluang marapulai, iko ampulai lansuang diiyeh jo bainai. Kalau ampulai untuk maiyeh jo bainai ko, itu adolah tugas kapalo mudo. Ambo salaku kapalo mudo, tugas ambo adolah maiyeh marapulai. Jadi, maiyeh marapulai ko, maiyeh marapulai jo mainai marapulai, kami akan manyadiokan alatnyo seperti karambia mudo, cikumpai, sitawang, cikau, sidingin, pisau tajam ciek, terus nasi manih di dulang tinggi ciek. Jadi, itulah kagunoonyo maiyeh marapulai tu. Jadi, cikumpai cikarau yang ado talatak di lapiak palambak tu, diambiaklah saketek-saketek, sudah tu dikabek. Habis dikabek, dipotonglah saketek, baru dimasuakkan ka dalam karambia mudo. Setelah dimasuakkan ka karambia mudo, marapulai dilimoan jo cikumpai cikarau sitawa sidingin tadi. Nasi manih tadi tu diambiak, dimasuaklah ka dalam cikumpai cikarau. Kagunonyo supayo cahayo marapulai ko bersinar atau pamanih namonyo. Jadi, setelah lakek itu tu, barulah kapalo mudo maambiak pisau yang tajam tadi tu, barulah diguti rambuiknyo. Tigo sagi. Yang partamo diambiak dulu di ubun-ubun, nan kaduo sampiang kanan, nan katigo sampiang kiri. Itulah tugas kapalo mudo. Buliah juo beko diduoi oleh urang salapan. Nah, urang salapan. Nah, setelah diduoi samo urang salapan, lanjutlah bainai. Bainai tu tugasnyo memang kapalo mudo sarato jo anak-anak mudo. Kumpai cikarau tadi tu, itu adolah panawa. Panawanyo istilahnyo namo di dalam baralek malam bainai ko mungkin ado hal-hal nan indak diinginkan, itulah panangkalnyo, seperti cikumpai, cikarau, sitawa, sidingin. Itulah panangkalnyo. Jadilah cikumpai cikarau itu tu, itulah tradisi atau adaik yang dibawakan semenjak nenek moyang kito dahulu, itu ndak buliah tingga. Setelah baiyeh atau bainai, marapulai lansuang lakek baju. Lakek baju ko ndak bisa lo kapalo mudo sorang. Tu baduo lo jo urang salapan. Jadi itulah kagunonyo kapalo mudo jo urang salapan bagandengan taruih di dalam acara maiyeh marapulai. Lah sudah kapalo mudo malakekan baju marapulai, marapulai siap dianta manjalang ka rumah anak daro. Maanta anak daro tu, maanta marapulai tu, urang palo mudo iyo pai lo jo andan pasumandannyo. Palo mudo mambaok urang mudo lo, urang salapan mambaok andan pasumandan. Bairiangan nak ampulai ko ka rumah nak daronyo pakai aguang. Nan tibo di rumah nak daro, marapulai ko disambuik jo cirano, jo kampi siriah. Naiak ka ateh rumah marapulai ko, dibasuah kakinyo di janjang jo labu galeh, labu galeh talatak di ateh mandan kalupak. Satalah kaki marapulai disiram, marapulai disambuik, baru diduduakan kaduduakannyo. Duduak marapulai, baru tibo di rumah daro, ndak lansuang ka palaminan doh, kalau adaiknyo, ado lo kurusi adaik manantian di rumah nak daro. Itulah rangkaian video yang telah kami paparkan dalam maiyeh marapulai di adaik salingka nagari ko. So, makonyo kami paragakan iko ko, supayo untuk mamotivasi generasi mudo-mudo kini ko, jan sampai ilang tradisi awak, jan sampai cupak dialiah dek urang lalu. Ha, jan sampai lamak lo tempe pado randang, iko ko adaik awak. Mohon adiak-adiak nan mudo-mudo ko pertahankan tradisi awak ko. Makonyo kami di siko, urang tuo, urang Palu Mudo, jo urang Salapan, untuk manjago-jagokan yang lalok baliak, semoga bisa kito pertahankan. Sekian, terima kasih.